Peue sabab kreueh até nyan hana peungaroh? Peunyeubab jih adalah peurtama dosa-dosa. Dosa nyan nyoe kreueh até nyoe, han insaf, sulet untuk sadar. Karena kesalahan dosa-dosa. Sabab watée na meudosa hana ceumpat tapeugleh ngon nilai keubaikan. Nyan peurtama kreueh até. Nyang keudua, kreueh até karena tuwoe keu maté. Lupa maté. Mandum tanyoe yakin maté. Tapi soe brat taingat keu udeb ngon keu maté? Nyoe na lam meusidroe lam kawan nyoe, "Droe kucok keu maté, kusang maté." Na? Hana kan? Mandum yakin maté kan? Ya kan? Keu udeb ukeue soe brat yakin na maté ikeue ngon na udeb ikeue? Maté pasti, udeb ukeue hana pasti. Tapi hari-hari tanyoe, peue nyang le taingat? Keu udeb. Masa depan yang lebih baik, ha, untuk membangun masa depan, masa depan nyoe, masa depan jih, nyang keu nyan lam ulée teuh. Sang-sang maté nyan kon masa depan nyoe, lé masa beulakang maté. Sang ka lewat. Pakon keu jeuet meunan? Karena hari-hari bergaul dengan orang yang lupa mati. Hari-hari berbicara tentang kehidupan ke depan. Saat kematian datang, tidak pernah siap. Datang kematian saat hati dan pikiran sedang berpikir tentang kehidupan. Nyan membuat nyoe kreueh até. Lôn tanyoe pih watée ka kreueh até nyan hana susah teuh. Pakon meusapat ngon sabe-sabe hana susah. Gah droe kreueh até sijih leubeh bak droe. Di droe kuna si meunoe, nyang keu meunan-meunan tabandeng. Meunyoe ureuëng awai, bék mantong beurubah peurasaan geuh nyan ka luwa, kaya geuh. Nyan lagée ceurita Hanzalah aju. Hanzalah sidroe sahabat Rasulullah. Bak siuroe, geuteubiet dari rumoh, geusurak droe geuh, geumusu bubé raya sidroe geuh. Nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah, ka munafék Hanzalah nyoe, keudroe geuh. Munafék Hanzalah nyoe. Keudroe geudeungoe lé sahabat laén. Lé Abu Bakar, deungoe lé Abu Bakar, lé Saidina Umar. Ya, pakon Hanzalah? Munafék Hanzalah nyoe, hai Abu Bakar. Munafék Hanzalah nyoe. Pakon keu meunan? Hana, ka munafék lôn. Karena dalam Quran geukutok-kutok ureuëng munafék. Dudoe pakat jak beujat tajak bak Nabi. Jak tu bak Nabi, geumé keudeh bak Rasulullah. Dan nyang pakon Hanzalah, "Ya Rasulullah, lôn ka munafék, ya Rasulullah." "Pakon munafék?" gata. "Meunoe na, Rasulullah. Watée ikeue droeneuh, watée lôn duek sajan droeneuh, Rasulullah, watée neubi ileumé, neubi naseuhat teuntang syeuruga nyan ikeue mata lôn. Nuraka nyan ikeue mata lôn. Beurangkaban lôn tem leupah seumangat untuk peubuet ibadat. Leupah seumangat nyoe han lé kiban cara sagai han peubuet desya lé. Nyoe teutap beutamong lam syeuruga nyan. Beurangkaban geutem. Seumangat wéh." Nyoe keumeunurot Rasulullah ilôn watée lôn duek ikeue droeneuh. Watée lôn woe u rumoh, meurumpok ngon awai rumoh, meurumpok ngon aneuk miet, ipeugah nyoe, ipeugah jéh, ka tuwoe tabunoe. Hai peugah idéh hana breueh, hana nyoe, hana jéh, ureuëng jéh ka na nyoe, tanyoe tan. Dawa lé idéh rumoh. Itanyoe teungoh tapike keu nuraka keu syeuruga, jih teungoh ipike gorden barô. Moto barô jih barô. Lakée OD keu nyan inoe. Dawa lé idéh rumoh. Pokok jih keu nuraka keu syeuruga bunoe ka hana seumangat lé. Ka gada seumangat. Teuh droe ho ka seumangat wai. Toh lalo uroh keu kehidupan rumah tangga dan sebagainya. Ka hana saban lagée idéh bunoe masa ngon Nabi. Berarti lôn ka munafék nyoe. Han saban lé rasa seumangat. Pokon até lôn nyoe ngon lahé han saban lé. Timoh rasa bosan, ka gadôh seumangat. Mandudoe peugah, "Hai Hanzalah, andai jih gata 24 jeuem saban-saban sabe seumangat teuh, han patah-patah, han rhot-rhot seumangat. Lagée keu lôn sabe watée meulikot ngon lôn, nyan na malaikat geutreun ngon meuhadôsa ngon gata." Geukira ju makhluk aneh. Hai meunyoe malaikat, wajar han reuloh-reuloh seumangat geuh, hana nafsu geuh, hana selera sapeue. Itanyoe hék that bak tapeutimang nafsu. Selera, godaan, macam-macam tu. Ha, maka naik turun itu biasa. Tapi bék turun terus. Ya kan, watée tren hai ék lé, hai na hai tapike. Lagée tatôb layang lam kubang rhot keudeh, han jeuet tatôb lé. Taiwék udeh lam kubang. Naik turun tu biasa. Tapi watée turun, naikkan lagi. Ha, peuék tapi cara peuék jih nyang keu bék itreun-treun, bék that lameu'en lam kubang, bék that tarék layang binéh kubang, rhot lam kubang tu. Dia pergaulan jaga. Lameu'en binéh kubang. Nyang rhot layang lam kubang hana tu'oh peuék lé. Bulut ka bulut layang. Ha. Lheueh nyan watée ka jéh-jéh ka kureueng-kureueng, update lom, jak cai lom. Bék tuwoe-tuwoe cai. Man meunyoe kayém tacai kon peunoh sabe baterai. Man meunyoe geutanyoe kira-kira baterai suak nyan ka geucai sabe-sabe. Sidroe ka bé siah na tacai lagée sot di lom kadôh baterai. Nyan pih cai sabe-sabe kiban tapeugah man baterai ka suak. Meunan baterai gét bacut, trép item cut. Baterai mantong gét. Man pakon bunoe beuklam ka gét, uroe ka gét sot ilom baterai suak. Suak baterai. Jadi bak jaga tanyoe nyoe. Jadi jaga seumangat khauf dan raja. Ha. Maka tanyoe harus salah satu sering-seringlah jak cai. Ya, bak teumpat-teumpat ureuëng naseuhat, tadeungoe naseuhat nyan. Watée na masalah, tajak kalon ureuëng nyang gét-gét. Tajak, takunjong ureuëng nyan. Taeu droe ka reuloh taju-aju, nyan taeu ureuëng nyang taat, takalon keuhidupan ureuëng nyan. Ha. Malah kadang-kadang takalon orangnya cukup baik. Tapi kehidupan dunia geuhnyan terpuruk, tetapi cukup bersemangat. Nyan takalon ureuëng meunan. Sehingga teuh hana alasan. Hana alasan nyoe, alasan jih. Ha.